Ini yang Mitsubishi ya? Mangkin demen tiang driki kan jero sih bareng. Iya, mungkin ya. Buka pot tuh. Tiang pun suksma banget. Nggih. Nah, diki aja, Mas. Ngisang ya, iseng, api menyusi. Nggih, mangkin kentene. Niki. Apa mejiri? Nggih. Pun patut. Jadi nih, nah, panak jadi selamat. Masih aku ya. Napi ja tinjau selen, Paling, paling bagusan tanah, rahayu sareng kalih, bangun rumah tangga sane anyar. Inang kesidan beteriang kompiang. Jen ragan. Nggih. Inggih, beteriang. Nggih. Inggih, beteriang. Nggih, suksma banget itu. I Wayan dija sing tepuk masih. Tiang kan Tiang masih bareng juga tadi manying. Nggih, aru manying saja. Sing itu sing ya manying kecai yang tiang masih ditu bareng wangsul peten-peten. Selamat. Ayah. Hati ngajak panak tiang nak gitu. Anak kangen lebih dibenar, benar kan panak nasi bisa ngomong. Nah. Tiang Betara Hyang kan ampun, tiang. Yang Betara Hyang Roh. Puniki harus lali Betara Hyang. Masih sepahan Betara Hyang. Nggih, sampun seling tuni tiang maen. Nggih, Betara Hyang. Mungkin atur Betara Hyang. Jadi nek si anak lén nak patut. Nggih, patut tiang kena besi. Selamat. Nggih, tiang nyareng aja kan. Nggih, Betara Hyang. Selamat nah. Nggih. Kenapa nak temune, Mek? Nggih. Ada yang anu kan. Apa sama siapa? Kamu akan Betara Hyang. Nah, nah, temen tuh Betara Hyang. Selamat. Itu tegak-tegak. Ring Batarane punika margine mantuk-mantuk ring Puri Agung. Dasarane pamitang titiang ping kalih titiang, titiang nunas pamit. Nggih, ngelur, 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 yang punya, dan sini datang. Mula kene. Nyén gedé kan. Coba baju bisa telat apa sih? Jalan-jalan, ini ke Beraja. Ampun. Nggih. Nggih.